Amanat tigen bakma Barı amanat ukay Eyleşince kavuşma Kazası amanatin Kıtabı künder hata Amanat kuya kanat Amanat kuya kanat Kanat kuya amanat Kanat kuya amanat Amanat Busquen hayır Zihin uyandırırsa Kazansı amanatin Kıtabı künder hata Amanat kuya kanat Amanat kuya kanat Anat kuya amanat Anat kuya amanat Kazansı amanatin Kıtabı künder hata Amanat kuya kanat Amanat kuya kanat Anat kuya amanat Журналына сират келіп еттім. Ихлас көңілден сахна бітіріне шағира, драматург һәм журналист Тәнзилә Дәүләтбердинаны сақырабыз. Рәхим етеген. Қадірлі достар, туғандар, бөтен Рәсей кимәлендәге иң яхшы милли басма исәбенә ингән Аманат журналына барыгында ядылыгыз, барыгында дип әйтүем, шунда монда өлкән кешеләр булһалар да, балаларын яздырһындар, yeğenләрен яздырһындар, yeğenсәрләрен. Чөнки Аманат журналы иң шәп журнал. Монда менә әлеге вакытта Мустафа Кәримнең 100 еллыгына арналган әдәби конкурс дәвам итә. Шунда ла әүдем катнашһындар иде. Өгет нәсихәт дигән бер шигыремде укып китәем. Эй балакай, югалмаһын һиндә зауык. Күңел имләр эштәр менән генә мавык. Колаксының тукран булып мәең сукый, бар теләгең затлы яхшы кием, юк ой. Компьютерда уйнап саташаһың, үзең матур күренергә маташаһың. Эштан төбең тубыгыңа төшеп бара, асык киндек ел өрүдән өшеп бара. Хагыз сәйнәп тешләреңдә купшытаһың, бәйлин ата әсәйеңдән кушымтаһы. Аяк кулың интернетка нык уралган, тынсу өйдән. Әйдә улан сык урамга, сык урманга, сык яланга. Һин караскы, табигатьтә генә һиңә бардыр асқыз. Бикле күңелең ишектәрен шар асылыр, чөнки унда кешелектең бар асылы. Кадерле дуслар, менә әлеге вакытта менә быел безнең яраткан журналыбыз Аманаттың 90 яше
Булды бит инде 90 яшьлек беҙҙең, әммә күңеле менән йәш, балалар саф һәм балалар өсөн иң яҡшы баҫма ул аманат. Ә аманатҡа юбилейға ниндәй бүләк бирәләр? Юбилейға бүләк итеп, әйҙәгеҙ, уның данаһын арттырайыҡ, күбәйтәйек. Барығыҙ да минең һүҙҙәремде күтәреп алып, әйҙәгеҙ әле, Аманат журналының 90 йәшлек юбилейына дананы арттырып, яҙылайыҡ. Рәхмәт, дуҫтар. Эй, Аманат журналы, һиндәй тоғро, һиндәй яҡын өсөн йән дуҫтар бармы? Һәр бер һаның серле донъя, һәр битем мөғжизә. Уҡый күҙҙәр тала, айырылып булмай берҙән. Атай һорай хикәйәләр баҫылдымы был юлы? Әсәй әйтә, кроссвордтарын сисәйемсә һис юғы. Миңә ҡалға спорт бүлеген. Иң ҡыҙыҡлы битәләр, егет кеше спорт һөймәһә, битте ятып була. Төшмәйенсә ҡулдан ҡулға үсеп бара аманат. Аманатһыҙ донъя һанһыҙ, итмәм уға хыянат. Аманатым кызыҡлыһың, уҡып тормаҫлыҡ һине. Бәйгеләрҙең еңеүсе хәлтип, танырһығыҙ мине. Аманатҡа яҙылам да, һәр ваҡыт көтөп алам. Бер һанын да ҡалдырмай, бик теләп уҡып барам. Бик яратам бәйгеләрҙең күҙ менән ҡаш араһын. Мин дә ебәрермен һүрәт, әйҙә дуҫтар ҡараһын. Тиҙмәләрҙең күмәкләшеп, журналға яҙылайыҡ. Моңһоу, маңҡорт шикелле, аманатһыҙ ҡалмайыҡ. Аманатҡа дан йырлап, яҙылдыҡ беҙ журналға. Беҙҙең яратҡан баҫмабыҙ, әйҙәйбеҙ гел алға. Тыуған көнөң менән ҡотлап, һөйләрбеҙ матур шиғыр. Мәңге йәшә, мәңге йәшнә, даның яңғырап торғон. Данлыҡлы пионерҙы уҡыһан олатайым, яратып алдырһан һәм әсәйем һәм атайым. Ағайҙарыма эләккән журналдың аманаты, баштан аҙаҡҡа ҡәҙәрем уҡығандар яратып, ай-һай көтөп алғандар, яҙғандар хәбәр хаттар, йыл еңеүсеһе лә булған Илһам ағайым хатта. Тыуған көнөмдө билдәләп, тантана итә халыҡ, бай тарихы ғүмерендә тупланған ижади байлык. Аҡ һаҡалы аманатым, тиңдәш беҙгә бөгөн дә изге теләктәр теләйем һинең тыуған көнөңдә. Спасибо огромное, представители гимназии номер 20 сегодня вместе с нами. Ребят, вы большие молодцы.